Ingqayizivele inkosi oshuni Madlara phatha abantu ba-Afrika noMatsiba Ntondolo eshe libe lekhozo yabo. Matsibane Zalambano. Ngilele kobandayo. Ngidlala abafana bayangijuka. Angazi ngenzeni kubo. Yabanguza intondolo. Yabanguza intondolo. Yabanguza intondolo. Yabanguza. Niyazithanda into zabantu ziphika kubezenu into zabantu ziphelela kini niyazazi indaba zabantu. Intondolo ayigudluki endleleni gudluka wena yabangubuza intondolo yabangubuza intondolo yabangubuza intondolo indaba zabantu zaziwa yini ngifuna ukusilawula. Ngifuna ukusilawula.